Wann een da feststellt, datt déi ganz Infrastruktur am Norden, haaptsächlech d'Tunnellen, an den Alter kommen, si elo 160 Jor, an et ass ze erwaarden, datt esou Fäll hoffentlech nit an Zukunft nach méi dacks wäerte virkommen, ech hoffen nit, mee et weess een ni, mee ech mengen, dat sinn dramatesch Folgen. Deemno wéi et elo fäerdeg ass, ass den Tunnel zu Kautebaach réischt an 8, 9 Méint nodeem datt en zougemaach gouf, vum August u bis elo da fäerdeg. An ech mengen, dat sinn dramatesch Folgen. An et kann ee soen, flächeméisseg ass een Drëttel vum Land elo vum offiziellen Zuchreseau afgeschnidden. A mer mussen eis Gedanke maachen ëm d'Zukunft. An deem Sënn géif ech dann eng Motioun deponéieren, fir an déi Richtung ze wierken, datt mer elo schonn ufänken, Etüden ze maachen, wéi mer eist Zuchlinnennetz am Norde kënne verbesseren. Mer hunn do och zwou Iddien opgegraff. Ech wëll déi dann och hei virbréngen. A mir wësse jo alleguerte vun der, vum Afank vun enger Etüd bis zur Realisatioun kann en 30 Joer daueren. Wa mer dann 160 Joer kucken an nach 30 Joer derbäi, da sinn ech ni méi. Ech mengen, dat wësse mer all. Mee et soll een awer an d'Zukunft kucken. An deem Sënn géif ech dann eng Motioun deponéieren, fir an déi Richtung ze wierken, datt mer do déi Fäll do lues a lues kënnen eliminéieren. Merci. Merci, Här Engelen.